cakacaka. Na yacaqu o Ratu Josiah Delaivorata Bulicakau. Na noqu koro e Lomanikoro, ena tikina ko Nakasaleka, mai na yasana ko Kadavu. Au vasu i Moana, Toga i Rewa. Qo sa karua ni noqu yabaki ena vuli tiko na vuli ni veicavuibati e Otago University. Naka. Monday in Fijian is Moniti. Bula, na yacaqu o Ana, and the word for today is food. Food in Fijian is kakana, but if you're calling someone to come and eat, you say mai kana. Vinaka! Na yacaqu o Valerie, and today is Tuesday, which is Tusiti in Fijian, and the word of the day is vunikau, which translates to trees. And there's one big one over there. I think. How you pronounce the trees in Fijian? The trees in the previous one. Coconut tree is buniniu. Buniniu. Mango tree is bunimango. Bunimango. And the last one is pawpaw tree, which is vuniweleti. Vuniweleti. Vinaka. Sili wai na me sara vidi vidi e, ude sara. Ni sa bula vinaka, na yacaqu o Grace, and coconut tree in Fijian is vuniniu. Vinaka vakalevu. Bula vinaka. Dua. Rua. Tolu. Va. Lima. Ono. Vitu. Walu. Ciwa. 10. Vinaka vakalevu. Ni sa bula vinaka na noda, o yau Saka, na yacaqu o Susi Ravudi, au cavutu mai na loma ni Tubara, ena koro vakaturaga o Nakorovou, Dreketi mai Rewa, au vasu kina yatu Yasawa mai Kese na Viti, au ma vuli qo ena koronivuli ni veivakatorocaketaki e Otago Uni, tiko qo e Dunedin, ka sa qai noqu matai ni yabaki oqo, na noda vosa vakaviti nikua na manumanu. Exclusive, exclusive. Na qio, which in English means a shark. Gata, and that means snake. Qari. Qari is a crab. Koli, and it means dog. It's kuita, which is octopus. Fondue! Bula, na yacaqu o Rosi Moani Nakuta, au gone lewe ni Navalawa Ra, vasu mai Ra, Yasawa. Qo na matai ni yabaki niu vuli tiko Otago University. To translate, my name is Rosi Moani Nakuta. I'm from the village of Navalawa Ra, and my maternal links are from Muira, Yasawa. I'm a first year student at Otago University, and I will be introducing the word of the day. Vinaka. Bula vinaka, na yacaqu o Emmanuel Faavai, and the word for today is tutu vakavanua, which in English translates to social standing or authority. Bula, na yacaqu o o Wanita, and an example of social ranking in Fiji is Turaga. Turaga is the title given to chiefs or a person with the highest ranking. Bula, na yacaqu o Sam. Another example of social ranking in Fiji is Sauturaga, which is given to the second in command from the chief. Bula, na yacaqu o Hola. An example of social ranking is Matanivanua, that is given to a spokesperson who speaks on behalf of the village. Vinaka. Bula vinaka, na yacaqu ko Makelesi Sulavu, na noqu koro ko Nakorosule, ena tikina ko Nagonenicolo, ena yasana vakaturaga ko Naitasiri. Na marama na tinaqu e marama ni Wainaloka, ena tikina o Bureta, ena yasana vakaturaga o Lomaiviti, ena yanuyanu veivatu ko Ovalau. Alright, alright, Sigatoka. I'm gonna take you guys to Sigatoka. Dance, Malami. Ni Siga Tabu, translation vapalagi, siga, the day, tabu, which mean you not allowed to do anything, e? E mabali. Siga Tabu i Viti, Siga Tabu ni o la'o i coco, Siga Tabu ni o cava e dua na cakacaka. E mabali, tiko ga vakadua i vale. Na vakamacala lekaleka ni Siga Tabu. Ni sa bula vinaka, na yacaqu o Melo Tinitoko, o yau yabaki 12. O yau gone ni Qalikarua, Matukulau, vasu i Toga, matanisiga, o yau kalasi walu tiko Birthday Park. Na yaca ni noqu ta o Mitieli Tiloma, na yaca ni noqu na Kalolina Danitoko. Noqu vosa, noqu sema, bula, vinaka, moce. Vinaka, na yacaqu o Samu, and happy Fijian Day. Na yacaqu Robina Meliti Danitoko. Au yabaki 7. Au gone yalewa ni Matukulau. Au vasu i Toga. Meu Samu Mulare, na yacaqu o Atenase Tikuvulagi Maiono. Au gone ni Vatulele, Cikobia. Au vasu i Vutia, Rewa. Au sa yabaki 12. Au vuli tiko i Kavanagh College. Vinaka. Vinaka, Ana Danitoko. Vatulele, Cikobia. Vutia, Rewa. Lima. Isa Benedict. Happy Penis Langford Park. Bula vinaka, na yacaqu o Julia Landra Danitoko. Moce.